Iyo ni, Peh. Si Julia tu nah jajok den cigok ni, Peh. Ni ka mintak. Iyo nah, ya, ni jajok lah caliak si Jul tu nyo. Digaman den caliak nyo. Entahlah. Apo? Kau tu mulai nyanyi kunci dah. Urang sabalah tu gunjiang, empat gunjiang. Yo, kecek gunjiang ndak tantu dek den dah. Tahu nak? Si Jul ni gunjiangan kau. Lu dah anu. Ndak si Jul doh. Nan gapuak tu ah. Nan gapuak tu sia namo eh? Si Jul. Nan ka Jul tu. Ih, kadang kau agak-agak capek lah, capek deh lah. Anu gunjiang tantu dia kau. Biasa lah. Gunjiang pajak tu. Jul, Jul, Jul. Oi, kanyak kau, oi, kau, oi, kanyak kau dulu. Ha. Kau dipagunjiangan dek urang. Sia nyo? Si Ajo lai kau ndak si. Sia namo tadi? Si Ipeh. Si Ipeh samo si Ipeh nah, ni jo gunjiang. Panjang-panjang muncuangnyo gunjiang kau. Den ndak tahu kau besti den, mamang kau dah lapar kau ndak. Iyo. Pernah aja, tak ada kurang paja tu lah. Muncuang paja tu gunjiang den nah. Patang kawan den cek. Cepet, cepet, cepet lah. Jangan, jangan kalau patang kan, aku agiah nyo pisang batu, pisang buai nak. Ha. Anak kini kau gunjiangannyo. Yo nak amuah doh den mintak pisang den tang liak. Itu mangkonyo cacayo mah kau kasih Ipeh saja tu lah, den patang ni kan. Kok cakap pacik den deh. Kau cakap tanang, kau dah larai kau, kau dah. Tu yang jual, tu yang jual. Jual. Kau yo, kau baduo yo. Itu urangnyo kau gunjiangan tadi, lah tau kau nak. Capek, Jul. Iko urangnyo, Jul, capek, Jul. Ha. Iyo ang gunjiang den Peh. Ang kawan-kawan cek ang, patang den agiah pisang batu ang gunjiang den. Iyo. Iyo, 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 nah. Ang cek den. Tangah den tadi. Panjang-panjang muncuang tadi tu, nah. Ang cek den. Eh, mangalah kau nak ka den gunjiang, kan? Anu untuang den, ado rugi ndak ado di den deh. Mangalo Ijul nan kami gunjiangan, emang Ijul sia nan kami gunjiangan? Eh, seleb Ijul tu lah. Bini Pak Dewan Ijul ka kami gunjiang. Untuang ndak ado di kami tu. Iko badan ang nyo. Oi. Iko badan ang nyo. Pandai lo jahek ka den. Alah, Jul. Nan kami gunjiangan tu mah si Julia, nak Tek Jul doh, si Julia nak Tek Nan ni nah, mangalo Jul nan ngusir kami. Tu untuangnyo Tek Jul nan ka kami gunjiang-gunjiangan. Cubo kau jawab kunci kalian memang deh. Yo kan. Urang baduo ko mah.